Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, anda ad d-nawi kan d acu igemmaḍ neɣ les résultats n wass-akini wis 9 n tilɣuɣa tmurt n Lezzayer, anda tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akken teẓram, ma yella ur teẓrim ara tura teẓrem, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1, d akini deg unnar umenzu n novembre, anda i d-tewwi iswiyen akini, yewwi-ten-id Ḥemrun di dqiqa tis 43 deg uḥric amenzu s upinalti. Umbeɛd yerna-d, iḥudd Rebbi, yerna-d Bunwa diɣenni s yiwet l'action yexdem Rezqi Ḥemrun di dqiqa tis 85, iswi wis sin. Iḥudd Rebbi sin iswiyen i d-wwin, xaṭer ula d la Sawra, la JS Sawra, ula d nettat tewwi-d iswi. Tfuk temlilit 2 yiswiyen ɣer 1, ihi attan terbeḥ la JSK d akini deg unnar-is, deg unnar umenzu n novembre, anda ad d-nini kan ulac ula n imferǧen, menɣir imḍebbren d kra ineɣmasen d wid iqerrben ar le staff technique akkit. Terbeḥ la JSK malgré les tensions i d-yellan ussan akini autour akkit ɣer rrif n terbaɛt. U mazal ttkemmilent les tensions akini d ayen yeɛnan aḍebber di la JSK, wara iḍebbren, wara yeqqimen, wara iruḥen, wi yebɣan ad d-yas, wa, taki d tamsalt nniḍen. Akken teẓram, nekni ur nexdim ara les directs ussan akini, ur nebɣi ara nekcem i tlufa-yakini, neqqar deg zik ur nkeččem ara i la gestion, donc ur ɣ-id-tewqiɛ ara di temsal-agi, ur nebɣi ara ad d-nawi un débat, wama lexbarat, isallen, ad ten-id-nawi, ad ken-id-sfehmeɣ kan, nekni nettabaɛ ayen d-yettilin, ayen d-yetteffɣen, nettawi-t-id, ilaq ad teẓrem, c'est de l'information. Jamais, acḥal d abrid i wen-t-id-nniɣ, acḥal d abrid ɛawdeɣ-t-id, llan wid i d-iqqaren tettmilem, tettmileḍ ɣer la direction, xeddmeɣ l'information. Awi-d le contraire, ad t-nwali, ad t-id-nehder, mais objectivement. Donc, nekni s la ligne éditoriale d takini. On est objectif, ma nwala ṣṣwab ad t-id-nini, ma nwala ayen iɛewjen ad t-id-nini. Donc, ur nkeččem ara di temsal n la gestion, nenna-t-id acḥal d abrid, mais rien ne nous empêche d'informer ɣef wayen iḍerrun. Ilaq ad tfehmem, wid ur yefhimen ara le rôle du journaliste d wakini. Journaliste ad yettaḍsa i yimḍebber neɣ ad yettaḍsa i tlufa, mais netta lxedma-s ilaq ad tt-yexdem akken akkit, akken ay yexdem, anda yebɣu yili yiwen, ilaq ad yexdem lxedma-s correctement u xlaṣ. Xas mbeɛd lɛalaqat-nneɣ, kul yiwen d ccɣel-is. Donc, ass-akini, alḥemdullah, terbeḥ la JSK, mazal ttkemmilent temliliyin deg inurar sya u sya, mazal dɣa ass-akini la surprise, d ayen yeɛnan le Mouloudia, Mouloudia n Lezzayer, terza-d ɣur-s Ɛin Mlila, terbeḥ-itt 3 yiswiyen ɣer ulac deg uḥric amenzu d wayen d-itebɛen, meɛna Lmuludiya n Lezzayer tessaweḍ tégaliser-d, mazal tettkemmil akkagi l'équipe, donc tewwi-d Lmuludiya n Lezzayer, tewwi-d 3 yiswiyen, donc à égalité ar tura, anta d nettat akked temlilit gar Lemdeyya akked Biskra, d timliliyin tineggura i mazal ur ssulint ara. Donc, attan Lmuludiya n Lezzayer akked Ɛin Mlila, 3 yiswiyen ɣer 3. Une rencontre vraiment très serrée. C'est une surprise, yeɛni, ur bnan ara yimdanen deg 5 juillet, ad d-truḥ Ɛin Mlila, ad terbeḥ Lmuludiya n Lezzayer, yettkarbirin akken iwata. Donc, ayen diɣenni ara d-yerren lwelha, imahat d Belcourt, Belcourt neɣ Belwezdad. Belwezdad, ilaq ad neqqar Belwezdad. Belwezdad d isem umeɣras n tmurt-nneɣ. Donc, Belwezdad i d-irebḥen di Relizane, terbeḥ-d 1 yiswi ɣer ulac. Belwezdad, tarbaɛt n Franck Dumas, iɛeddan dakini la JSK, yeǧǧa-d later-is, mazal later-is itteddu. Donc, Belwezdad terbeḥ-d di Relizane, tettkemmil ar zdat deg ubrid-is. Ad d-nefk kan les résultats akkit i d-yeffɣen ar tura. Donc, Belwezdad terbeḥ-d di Relizane, Nnehda akked Magra xedment 1 ɣer 1, donc match nul. La JSK terbeḥ dakini contre Saoura, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Le Paradou terbeḥ avec un large score, 3 yiswiyen ɣer ulac, zdat n Skikda. Qsenṭina texser, CSC texser 1 yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif, l'Entente de Sétif, donc, kan teẓram texser abrid iɛeddan, terra-d ttaṛ, ma nezmer ad d-nini akkagi, neɣ tɛawed terfed iman-is, terbeḥ-d 1 yiswi ɣer ulac di Qsenṭina. Belɛebbas texser deg unnar-is 3 yiswiyen ɣer 2. 3 yiswiyen ɣer 2 i texser i tikkelt nniḍen, niqal Belɛebbas, niqal terbeḥ, d nettat i irebḥen d tamezwarut, umbeɛd tégaliser Tlemsan, akka nettwali, donc 3 yiswiyen ɣer 2 i texser Belɛebbas. Ma d Lmuludya n Wehran, di ddqayeq tineggura, imahat, ma nezmer ad d-nini akkagi, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n Cclef i d-yerzan ɣer wakal-is. L'USMA tettkemmil deg ubrid-is, tettuɣal-d, mazal tettuɣal-d, la victoire ar tayeḍ, imi i d-terbeḥ di Burǧ Buɛrariǧ, 1 yiswi ɣer ulac i d-tewwi dinna di Burǧ Buɛrariǧ. Donc, elle avance ar zdat. Mazal d-nniɣ-awen snat temliliyin, l'Olympique Mdya akked Biskra, akked Lmuludya n Lezzayer d Ɛin Mlila. Nettraǧu ad d-ibin amek i fukent. Ad d-nini kan ar tura Lmuludya n Lezzayer akked Ɛin Mlila, anta d 3 yiswiyen ɣer 3. Ma l'Olympique n Mdya terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat l'US Biskra. Mazal timliliyin ttkemmilent. Donc, ass-akini, ma tebɣam kan ad d-nexdem d acu i yellan comme, anwa i yuraren di temlilit-akini, ad d-uɣaleɣ ɣer les résultats-akini ineggura. Ma tebɣam ad d-nwali anwi i yuraren ass-akini di la JSK, i yuraren, yekcem-d Ḥaddid, donc Bambuṭ ur yurar ara, gardien n la JSK. Karum, Ben Crifa, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Ɛebdi, Rayeḥ, Ben Cɛira, Buleḥya, akk Ḥemrun akked Tubal. D wikini i d-ikecmen deg uḥric amenzu. Umbeɛd llan des remplaçants, aṭas, plusieurs remplacements i d-yellan. D acu, ad t-id-nini kan akka, l'essentiel, ad t-id-nfak akkagi. Voilà, ikcem-d Bunwa, ɛla kulli ḥal, ikcem-d anwa, ma tebɣam ad d-nessali anwa i d-ikecmen akkit di la JSK. Surfet-iyi quelques secondes ad d-ssaliɣ anwa i d-yekkan di temlilit-akini, neɣ wid i d-iremplasin, les remplacements i yexdem Denis Lavagne, Denis Jean Lavagne, deg winat, akka ciṭuḥ ad ten-id-nessali, ad d-nawi fell-asen. Mazal ur d-ffiɣ ara ma yella amek i tfuk temliliyin n Lmedya akked Lmuludya n Lezzayer di 5 juillet. Mazal ttraǧuɣ, nniɣ-as ad d-faken tikini, ad nessalit srid akini i d-newwi akka tura. Donc, voilà, acu ad d-nini, voilà, surfet-iyi. Le remplacement, anwi d-ikecmen akkit, ikcem-d Buɛaliya deg umkan n Ṭubal di dqiqa tis 88. U ikcem-d Tizi Buɛli diɣenni deg umkan n Ben Ɛebdi. Voilà, i dqiqa tis 88 i d-kecmen wikini. Anwa nniḍen, ikcem-d di dqiqa tis 73 Bunwa deg umkan n Buleḥya. Ma d Mekidac, ikcem-d deg umkan n Rayeḥ di dqiqa tis 70. Voilà, d wikini i d les remplacements i d-yellan akkit ass-akini. Ar wanda tessaweḍ Lemdeyya akked Biskra, mazal ur d-ffiɣen ara les résultats akka d nettwali dakini, mazal ur d-ffiɣen ara, ur neẓri acuɣef. Donc, ad nfakket kan tadwilt-nneɣ akkagi, ad d-nini kan bravo pour la JSK i irebḥen 2 yiswiyen ɣer 1 zdat la JS Saoura. C'est une bonne victoire. Et ncallah ad tkemmel akkagi, ad trebbeḥ, ad taẓ ar zdat, bac akken ad ferḥen yimferǧen, axaṭer d qella les résultats i yeǧǧan tuli-d yiwet teswiɛt ḥercawen gar yimferǧen akked la direction, akked diɣenni i yeǧǧan diɣenni kra n wid yettalsen di, neɣ les actionnaires n la JSK, kecmen di xilaf d la direction n la JSK. Mazal tamsalt tettkemmil, axaṭer tekcem dans un espace préjudiciaire, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem, imi tura tewweḍ ar wanda l'huissier yerza ɣer la JSK pour convoquer une assemblée générale extraordinaire. Apparemment, aselway n la JSK, ɛla ḥsab ayen d-yewwi di la chaîne 3, ur yeqbil ara yakini, donc yexdem une cassation, akken t-id-yenna. Donc, tamsalt tura, icebba-d Rebbi ad tɛeqqed kter, xaṭer diɣenni yewwi-d awal Mass Crif Mellal ɣef uselway n club sportif amateur. Ayakini akkit ur yessefraḥ ara tilufa-yakini, igas ad qqimen watmaten, ad hedren, ad frun timsal. Akka tura, kul yiwen s un bras de fer ara ikemmlen. Ur neẓri ara ma d-ilin wid iferrun neɣ xaṭi, akken s-isemma Ayt Mengellat, wid iferrun, anda-ken a wid iferrun, bac akkenni ur tessemɣur ara taluft gar watmaten, axaṭer umbeɛd yettili-d dérapage verbal, yir awal, ayennat, ayakini ur yessefraḥ ara. Nekkni ur nebɣi ara ad nekcem akkit i temsal-akini, mais axebbar, ad ken-id-nxebber, ad d-nefk les informations ar wanda ssawḍent tlufa, s tin n leɛqel, mebla ma nekcem les détails, neɣ ad d-nettawi yir awal ara izemren ad d-ilin akked wid i d-yellan. D waki kan ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.